Joto Tiprasa no hammagu. Happy? Happy? Everybody is happy? Nobody is happy. I do so. অনেকে উল্টাপাল্টা বলে, বোঝানোর চেষ্টা করে, কিন্তু সত্যিকারের অর্থেই ang joto Tiprasa no hammagu, hamjagu. Joto Tiprasa no hammagu. Happy? Everybody is happy? I do so. অনেকে উল্টাপাল্টা বলে, বোঝানোর চেষ্টা করে, কিন্তু সত্যিকারের অর্থেই ang joto Tiprasa no hammagu, hamjagu. Election का 2 महीना पहले अगर आप तिपरासा को प्यार दिखाएगा ना, तो यही गलती होगा माननीय मुख्यमंत्री से। क्या होगा गलती? Joto Tiprasa no hammagu.